cara dapetin shift lock di Brookhaven plus voice reveal. Jadi summary singkatnya, cara aku tahu 2 cara. Jadi ini aku lagi pilek, jadi suaranya ya kayak gini. Pertama, equip motor yang merah ini, zoom screen kamu kayak begini, naik, terus kamu kayak jalan-jalan random, ngelek, maaf ngelek. Ya pokoknya gitu dah, jalan aja gitu, jalan terus kan lompat, dapat deh shift lock. Begini sekali langsung ini. Nah, ini untuk cara kedua singkat aku itu kalau nggak salah kita nge-zoom screen terus naik ini. Iya, cukup sama kayak motor, terus pas diri dapat di shift locknya. Lumayan banyak temen aku yang coba tapi nggak bisa. Jadi